sut fyddai ti'n disgrifio dy hun? Llawen, encilgar, gwyddeddgar. Pam dewis gosod y gadair fan hyn? I'r fan hon byddwn ni'n dod o'r ysgol, ysgol ramadeg y Frenines Elizabeth pan o'n i'n y chweched dosbarth. Ac yn dianc ambell i brynhawn oedd gen i gyfaill o ddachar ac wedyn mi fyddwn ni'n dod fan hyn ac yn treulio'r brynhawn. Beth yw'r cyngor gorau ges ti? Wnes i wrando. Wel, oedd yn had wastad yn gweud lleda dy babell, ond sicrhau'r hoelion sy'n gyngor wrth y dad dwi wedi trio dilyn, sef ehangu gorwelion i e, ond i gofio y pethau yna sy'n gwneud ni'n sownd neu'n clymu ni at yng ngwreiddiau. Ble ydy'r lle mwyaf anusgwyl i ti weld dy waith? Mae'n debyg mai yng Nghaliffornia gweld yng Ngherddi ar sgrin fawr ym Mhalas Celfydd Ydre yn San Francisco a theimlo bod Cymru yno rywsut. Pa mor bwysig yw dwyieithrwydd i ti yn dy waith? Wel, mae'n gwaith i wedi cael ei gyfieithu i nifer o ieithoedd. Cyfrol ddiweddar yn Sbaeneg a Chymraeg, felly nid dim ond yn Saesneg. Mae'n gwaith i yn cael ei weld yn ddwyieithog. Y peth gwirionaf i ti erioed ei wneud? Cerdded allan heb wybod lle do'n i'n mynd a mynd ar goll yng nghanol Manila. Ddim yn syniad da gan bod nhw'n hoff iawn o ddwy'n pobl yn y fan honno. Tyledu neu theatr? Drama ar tyledu. Cyfansoddi yn Saesneg neu'n Gymraeg? Wel, yn Gymraeg dwi'n sgwennu. Dwi'n un pam y pobl yn meddwl mod i sgwennu yn Saesneg. Yn ni niwclear? Na. I gloi, sut brofiad oedd y gadair i ti? Goddefadwy.